वक्र वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम् वन्दे संस्कृतमातरम्। श्री गुरुभ्यो नमः। धन्यवादः। दृश्यते वा? No, Mahoday. It's loading. Loading. Yeah. Mahoday. इदानीं दृश्यते किल? Mahoday. अत्र आत्मनेपद्यां लट् लकारस्य रूपाणि सम्यक् जानन्ति सर्वे इति मन्ये। पुनरेकवारम् अभ्यासं करणीयं वा? आम्। एवं वा? अस्तु। लट् लकारस्य वदतु। क्रमेण गच्छामः। गायत्री महोदय। अध्यापकः पाठं भाषते। द्विवचने बहुवचने अपि वदतु। शिक्षकौ पाठं भाषेते। पाठान्। बालकाः संस्कृतं भाषन्ते। अग्रे हरप्रसाद महोदय वा? ओके। वदतु महोदय, चिन्ता नास्ति, वदतु। तुम का भाषेसे? युवा शिक्षकः सह भाषेते। शिक्षकेन सह किल? शिक्षकेन सह भाषेते। यूयं जनन्या सह भाषद्वे। अहं संस्कृतं भाषे। अयं मित्रेण सह आवां मित्रेण सह संस्कृतं भाषावहे। वयं मित्रेण सह संस्कृतं भाषामहे। Okay. Can I go? Shall I go ahead? Mahodaya. Okay. Jen dhatuhu. Prathama purusha. Sahajayate. Tau jayate. Taha te jayante. Madhyama purusha. अस्य अर्थं जानाति किल महोदय? जायते
Jayate, Jan is to know, right? Na. Born. To be To born. win? To be born. Oh, to be born. Jananam. Okay. Ah. Jananam. Okay, Jan for Jananam. Got it. Dhanyawada. Okay. Tvam Jayase Asi. Tvam Yuvam. UM Yuvam. Yuvam Jayete Staha. Na. Yuyam. Tvam Yuvam Yuyam. Oh, yeah. Okay, I'm at Yuvam. Yuvam Jayete Sta. UM Jayedve Sta. Uttama Purusha Aham Jaye Asmi Avam Jaya Vahe Smaha Vayam Jaya Mahe Smaha. Is that like actually correct? Like grammatically? No, I'm not asking grammatically. Meaning wise? Meaning wise, yeah. Yeah, meaning wise may not be correct. Do we have to use two Kriya Padam? There is no need. Atra aham jaye etadeva samyak asti. Okay, is there anything wrong in saying aham jaye asmi? You tell me in any other language. In any other language? I think it is wrong in any other language. No. Kannada bhashayam vadattu. ನಾನು ಹುಟ್ಟುತ್ತೇನೆ. ಹುಟ್ಟುತ್ತೇನೆ ಅತ್ರ ಲಟ್ಲಕಾರಃ ಕಿಲ. Yeah, I am born. अतः किमर्थम् अन्य क्रियापदस्य उपयोगं करणीयम् अत्र? Probably there is no need. अधिक पदानाम् उपयोगं न करणीयम्. आम् महोदय. यद् आवश्यकं तदेव करणीयम्. Mahodaya, can we ask you like this? Tvam kada jayase? Mahodaya, is there any other way to frame a sentence with Jan Dhatu? Any other sentence can we? No, तत्र जन् धातोः अर्थः कः? To be born. I also feel difficult to frame a sentence here. How to? Is there only one way that sah jayate, tau jayate? वृश्चिकः सस्यं yeah. Sasyam jayate. Pushpam. कवेः मुखात् काव्यं जायते. Oh, that's great. Yeah. That's great. किल? महोदय एक बार पुनः महोदय. कविः अस्ति. कवेः मुखात् काव्यं जायते. This is brilliant. I was feeling very difficult how to make a sentence with Jan Dhatu. Now it's good. Kave mukhat kavyam jayate. ऋषिणा मन्त्रः जायते.
अथवा ऋषेः मुखात् ऋषेण किल similarly manyate also मन धातोः अर्थः कः to know, I believe, To think, to think, to know, think. to know, think वा to know to know, like veti. अहं मन्ये, so I think, I believe, like that. अग्रे कः वदति? हर्ष. हाँ, हर्षा महोदय का वदति? हाँ. ओके. अध्यापकः छात्रं श्लाघते. अध्यापकौ छात्रं श्लाघेते. अध्यापकाः छात्रं श्लाघन्ते. त्वं बालकं श्लाघसे. युवां बालकं श्लाघेथे. यूयं बालकं श्लाघद्वे. अहं बालिका श्लाघे. बालिकां श्लाघे. बालिकाम्. अहं बालिकां श्लाघे. आवां बालिकां श्लाघावहे. वयं बालिकां श्लाघामहे. अग्रे अग्रे गच्छामः वा? महोदय, मन्यते, can we say श्वः वृष्टिः भवति इति सः मन्यते. वृष्टिः भविष्यति. श्वः भविष्यति. ह्यः वृष्टिः अभवत् इति सः मन्यते. He has not seen, but he believes. Mahoday, is it okay to say Sita Putraihi Vachanam Manyate? Is it trusting or that's Putrasya Vachanam. Sita Putrasya Vachanam Manyate. अग्रे गच्छामः वा? कः वदति इदानीं? कल्पना महोदय नास्ति किल? प्रिया महोदय वा? रामः पुस्तकं दत्ते. रामौ पुस्तकं ददाते. रामाः पुस्तकं ददते. त्वं शाटिका दसे. शाटिका शाटिकां कथं वक्तव्यं? शाटिकां शाटिका. पुनरेकवारं वदतु. त्वं शाटिकां दत्से. दत्से तकारमपि अस्ति तत्र.
त्वं शाटिकां दत्से त्वं शाटिकां ददाथे त्वं युवां शाटिकां दधाते यूयं शाटिकां दद्वे अहं पत्रं ददे आवां पत्रं दद्महे वयं पत्रं दद्महे। अग्रे हीना महोदय वदति वा? हीना महोदय नास्ति वा? अस्तु, प्रीति महोदय। चित्रकारः चित्रस्य लेखनं कुरुते। सम्यक् वा? चित्रकारौ चित्रस्य लेखनं कुर्वाते। चित्रकाराः चित्रस्य लेखनं कुर्वते। त्वं पाकं कुरुषे। युवां पाकं कुर्वाथे यूयं पाकं कुरुध्वे। अहं अहं पाठनं कुर्वे आवां पाठनं कुर्वहे वयं पाठनं कुर्महे। सम्यक्। Mahoday, what is the difference between patam and patanam? Patanam. It should be patanam, right? Patanam. Patanam is reading. Patanam is teaching. Patanam is teaching. Okay. Patam is lesson. Okay, got it. Agree. रमेश महोदय वा? महिला शिशुं त्रायते महिले शिशुं त्रायेते महिलाः शिशुं त्रायन्ते त्वं शिशुं त्रायसे युवां शिशुं त्रायेते यूयं शिशुं त्रायेद्वे अहं शिशुं त्राये आवां शिशुं त्रायावहे वयं शिशुं त्रायामहे। सम्यक्। ऋता महोदय। Mahoday, what is the meaning of tray? त्रै धातुः रक्षणार्थे आगच्छति। त्रै धातुः। All right. Okay, got it. Right, Mahoday? बालकः जनकाय उपनेत्रं दत्ते बालकौ जनकाय करवस्त्रं ददाते बालकाः जनकाय उपनेत्राणि ददते तौ अनुजं त्वं अनुजं मोदकं दत्से अनुजाय sorry, I am very sorry. त्वं अनुजाय मोदकं दत्से युवां अनुजाय मोदकं ददाथे यूयं अनुजाय मोदकानि दद्वे अहं
अग्रजाय करदीपं ददे आवाम अग्रजाय करदीपं दद्महे वयम अग्रजाय करदीपं दद्महे। अग्रे सुंदरी महोदय वा? जननी विशेषदिने प्रसादं सम्यक् पचते। जनन्यौ विशेषदिने प्रसादं सम्यक् पचेते। जनन्यः विशेषदिने प्रसादं सम्यक् पचन्ते। त्वं प्रसादं सम्यक् पचसे। युवां प्रसादं सम्यक् पचेते। यूयं सम्यक् प्रसादं पचेद्वे। अहं प्रतिदिने भोजनं सम्यक् पचे। आवां प्रतिदिने भोजनं सम्यक् पचावहे। वयं प्रतिदिने प्रसादं सम्यक् पचामहे। इदानीम् आस्ते आस् धातुः। आस् धातुः न अस् धातुः अस्ति इत्यस्ति किल तस्य। अस् धातोः लट् लकारस्य रूपम् आत्मनेपद्याम्। कः वदति? हीना महोदय वदति वा? She is muted. अस्तु गायत्री महोदय। बालकः गृहे अस्ति। कविता मुरुगन अस्ति। कविता मुरुगन अस्ति वा? But she is also muted. कविता मुरुगन muted. महोदय अहम इवनिंग बैच अटेंड कुर्मः। अद्य इवनिंग बैच अटेंड कर्तुं न शक्यते इति अत्र आगतवती वा? अस्तु चिन्ता नास्ति। वक्तुम् इच्छति वा इदानीं? न महोदय अहम ट्राफिक मध्ये अस्मि। ओ एवं वा? अस्तु गायत्री महोदय भवती वदतु। बालकः गृहे अस्ति। आस्ते आस्ते। बालकौ क्रीडाङ्गणे आसाते। बालकाः नद्ये नद्यां वा? नद्याम् आसते। अत्र अस् धातोः अर्थः कः? He is there. To exist. तत्र टु सिट् इति अर्थः किल? एकवारं शब्दकोशे पश्यतु अस् धातोः अर्थः कः इति। अस् धातु the person is there. Yeah, to be, to exist. To be there, to be. Yeah. Astu. Because I want you to be sure when using the word, that you are using it properly. Yes, thank you. Agre. Vadatu Mahoday. Tvam kutra ase? Ase. Yuvam मित्रस्य गृहे आसाते। यूयं मम गृहे आद्वे। अहं
मम गृहे आसे आवां विद्यालये आस्वहे वयं विद्यालये आस्महे. Okay. I'm next. अत्र अध्ययनं करोति किल, तत्र धातुः किमस्ति? धी. धी नास्ति. धी. Ad. Is it ad? न. अधि. इण्गतौ इति अष्टाध्याय्याम् इण्गतौ तत्र पश्यन्तु. अष्टाध्याय्याम् इण्गतौ इत्यस्य अर्थः कः इति पश्यतु एकवारम्. Did you get it? No? Yes. Ingatau. Ingatau. तस्य अर्थः कः? To study. अध्ययनं करोतु इत्यर्थः. अध्ययनं करोति करोतु एव. Okay. अधि इङ्गतौ इति नास्ति, अधि इङ्. अधि इङ् धातुः. अधि इङ् धातुः. So how to write on the Ashtadhyayi in Adhi Ing? Ka kha ga gha nga. Adhi Ing. Ing or ing dhatu? Ing. If you type Adhi also, it should show you. I typed E and Ng. Ing. Only this much. Only this much, Priti Mohade. I and E. Not I, E. Yes. E and For Adhi, it is ka. Is it showing you? Atmanepadi sakarmakah ani. To study, to learn. रूपाणि कानि? अधीते, अधीयाते, अधीयते, अधीशे, अधीयाथे, अधीध्वे, अधीये, अधीवहे, अधीमहे. पुनरेकवारं वदन्तु. धातुः कः? इङ्. अधि इङ्. Adhi ing. Tatra when you utter this ka kha ga gha nga, tatra there is no gakaram there in the last letter. So it should be adhi ing. Adhi ing. Adhi ing. It should come from your throat. Ing. Ga should not come. If you say ga, then it is wrong. I'm not following. I mean, ka ka gha gha na. It is ka kha ga gha nga. It's coming as Ubhayapati. Ubhayapadi. Sakarmaka for Adhi Dhatu. I searched Ashtadhyayi. I searched as Adhi. But it shows Drish Prahane Churadihi Upayapadi Sakarmakaha. Like that it is coming, ma'am. Tatra Parasmaipadyam Rupani Kani. Drish. No, Jitana. It's not given.
Atra, the way I know is it is Atmanepadi only. If you search ing, then it comes as Atmanepadi. Preeti Mahoday, are you able to share your screen? Because I searched in the phone actually. Atmanepadeya. I'll show you what I searched. The first one comes as ing. Yeah. It is coming as Parasmaipade also, ma'am, over there. Tadra Rupani vadantu. Bhavdi. Bhadihi. Gato. Can you see the screen? Yeah. Yeah, we can see. That yellow is what I typed. Yeah. I followed. Yeah. I got it. Vadatu Mahoday. Idanim Parasmaipadyam Rupani Kani. If it is Ubhayapadi. That is Jana. Go to go, it says. To go, the meaning is coming as Parasmaipade. It is to go. Jana. That Gana is different. Atra Adadigane Adhi ing Tatra Adhite. I think below ing some other word is coming. It's showing ing. No, below ing, ka is there. Ink. For the Parasmaipade to go, for Jana, it's showing as ink. If you put that, the I got that three are coming. Yeah, the second one, look at the Preeti over there. It's coming as ink. Below ink. This is the dhatu. Is also there. Is talking about this dhatu. This one, the last one. Yeah, that is ink. Both are coming. Astu, chinta nasti. Let us stick to this. Yes, I'm next. Yeah. In Atmanepaday, it is coming as Adhyayane. Adhite. Can you have to share the screen, Mahoday. Na drashtum shakyate va ekanamasham. No. Adhite. Kah vadati idanim? Me, Haraprasadah. Vadatu. Okay. Ekavachana, Prathama Purusha. Kartik Mahodayaha Vedam Adhite. Shishyo Vedam Adhiyate. Yuvakaha Vedam Adhiyate. Tvam Vedam Adhishe. Yuvam Vedam Adhiyate. Yuyam Vedan Adhidve. Aham Vedam Adhiye. Avam Vedan Adhivahe. Vayam Vedan Adhimahe. Agre gachamah. Idanim lit lakaraha. Future tense.
इतः पूर्वं किम् अभवत्? लट् लकारस्य रूपाणि पठितवन्तः। इदानीं लट् लकारस्य रूपाणि वक्तव्यानि। अग्रे हर्ष महोदय वा? बालकः जननीं भाषिष्यते। बालकौ जननीं भाषिष्येते। बालकाः जननीं भाषिष्यन्ते। त्वं युवकां भाषिष्यसे। तत्र जनन्या सह इति वक्तव्यं वा जननीं भाषिष्यते इति वक्तव्यं वा? जननीं सह भाषिष्यते। जनन्या सह। Third, yeah. Right. Third person, third. द्विवचन। तृतीया। जनन्य। जनन्या सह भाषिष्यते। सः बालकः जनन्या सह भाषिष्यते अथवा सभायां। If you say सभायां, in the sabha, then बालकः सभायां भाषिष्यते। त्वं सभायां भाषिष्यसे। युवां सभायोः भाषिष्यते। यूयं। Correct? Right. यूयं सभासु भाषिष्यद्वे। अहं मित्रं सह भाषिष्यसे। भाषिष्ये। अहं भाषिष्ये। Right. अहं मित्रं सह भाषिष्ये। आवां मित्रे सह भाषिष्यावहे। तत्र मित्रेण सह वा मित्रं सह वा? मित्रेण सह भाषिष्ये। ओके। मित्रेण सह भाषिष्ये। आवां मित्रेण सह भाषिष्यावहे। वयं मित्रेण सह भाषिष्यामहे। अग्रे हिना महोदये। सा सम्यक् संस्कृतं भाषिष्यते। बालिके सम्यक् संस्कृतं भाषिष्येते। बालिकाः सम्यक् संस्कृतं भाषिष्यन्ते। त्वं जनकेन सह भाषिष्यसे। युवां जनकेन सह भाषिष्येते। यूयं जनकेन सह भाषिष्यद्वे। अहं शिक्षकेन सह भाषिष्ये। वयं आवां शिक्षकेन
सह भाषिष्यामहे वयं शिक्षकेन सह भाषिष्यामहे Great. Okay. श्वः बालकस्य मनसि उपायं जनिष्यते. उपायं. श्वः भगिन्याः उपायः इत्यस्ति किल महोदय? उपायः वा? ओ अस्तु. कः उपायः इति वदामः किल? उपायः अस्तु. उपायः जनिष्यते. श्वः बालकस्य मनसि उपायौ जनिष्यते. श्वः नो तत्र बालक श्वः भगिन्याः पुत्रौ जनिष्यते. सम्यक् वा? जनिष्यते will be born. न एवं नास्ति. कर्मपदस्य द्विवचनं नास्ति किल अत्र? भगिन्याः पुत्र. पुनरेकवारं वदतु. पुत्रौ जनिष्यते. पुत्रौ कर्मपदं नास्ति. पुत्रौ जनिष्यते. कस्य पुत्र? भगिन्याः पुत्र. श्वः भगिन्याः पुत्रौ जनिष्यते. श्वः बालकस्य मनसि उपायाः जनिष्यते. एकनिमिषं महोदय. सः मीन् it should be tasya, right? बालकस्य बालकस्य भगिन्याः. कस्य भगिन्यै? बालकस्य भगिन्यै, right? It cannot be सः. सः न श्वः. श्वः. Okay. Tomorrow. Okay. Oh, I have to tell for the rest. Is it enough, Mahodaya, to tell for all of them? जनिष्यसे, जनिष्येथे, सर्वं. I have to tell for everything, Mahodaya. त्वं अस्तु. त्वं विचारं जनिष्यसे. आम्. त्वं विचारं जनिष्यसे वा? न त्वया इति वक्तुं शक्यते वा? मयि मनसि वा? मम मनसि. Oh my God. किन्तु मम इत्युक्ते तत् अस्मत् कृते किल. अतः my mind will get thoughts. अतः मध्यमपुरुषे न वक्तुं शक्यते. Make it simple. Make it something easier. त्वं त्वं बालकस्य विचारं मनसि विचारं जनिष्यति. तव पुत्रः श्वः जनिष्यसे वा? तव तयोः. No need. तव पुत्रौ जनिष्येथे. तव पुत्राः जनिष्यध्वे. How many? How many can be born? That would be too much. Tava means it can be for like some dog or cat also.
मम मनसि विचारः जनिष्ये मम मनसि no आवां मनसि मनसि मनश्शब्दस्य मनश्शब्दस्यापि द्विवचनं करोतु। अय्यो that is out of syllabus. Out of syllabus. Vachasoho. Not vachasoho, manasoho. आवां मनसोः विचाराः विचारौ जनिष्यावहे। Then वयं अस्माकं मनसि अस्माकं मनस्सु मनस्सु विचाराः जनिष्यामहे। So complicated. You complicated your life. It is self-inflicted wound. Yes, self-inflicted. that dhatu is like that. Something has to be gone. Swayam kritam. Swayam kritam. Swayam kritam. Mahoday, vicharaha is napumsaklinga athva pullinga? Vicharaha. We ask. Agre. कः वदति? प्रिया महोदय। श्वः आपणं गमिष्यति इति सीता मन्यते। सम्यक् वा महोदय? मंस्यते। मंस्यते। श्वः आपणं गमिष्यति इति सीता मंस्यते। सम्यक् वा महोदय? तस्य अर्थः कः वदतु? I'll go tomorrow. I mean, Sita thinks that she'll go to market tomorrow. She will think. She will. Oh, she will think. Okay. एतत्तु लृट्लकारस्य रूपाणि किल? Okay. वदतु। So how do you say will think? Okay. She will think about the answer. Sita उत्तरं मंस्यते। बालिके उत्तरौ मंस्येते। बालकाः उत्तराणि मंस्यन्ते। त्वं उत्तरं मंस्यसे। युवाम् उत्तरौ मंस्येथे। यूयम् उत्तराणि मंस्यद्वे। अहं मंस्ये। आवां मंस्यावहे। वयं मंस्यामहे। किं मंस्यामहे? वयम् उत्तराणि मंस्यामहे। Madam, can we speak like that? Sa pathshalayam gantum mansyate.
पाठशालां गन्तुं यां पाठशालाम् अच्छा पाठशालां गन्तुम् अच्छा मंस्यते मंस्यते चिन्तयति इति अर्थं किल महोदये एकः सन्देहः how come in man dhatu you don't have that shya like bhavishyate janishyate तत्र सूत्राणि सन्ति महोदय सूत्रानुसारं सकारः वा शकारः वा आगच्छति oh I see okay धन्यवादः तत्र भाष धातोः यदि भाष धातुं पश्यामः तत्र शकारः अस्ति एव किन्तु जन् धातौ शकारः नास्ति किन्तु जनिष्यते इति रूपम् अभवत् अत्र मन् धातोः पश्यामः चेत् अत्र शकारः सकारः किमपि नास्ति किन्तु स्यते स्यातां लूल् रुटोः इति एकं सूत्रमस्ति तत् सूत्रेण एवम् अस्ति इति मन्ये ओके धन्यवादः अस्तु अग्रे रमेश महोदय वा शिक्षकः बालकं श्लाघिष्यते शिक्षकौ बालकं श्लाघिष्यते शिक्षकाः बालकं श्लाघिष्यन्ते त्वां बालकं श्लाघिष्यसे युवां बालकं श्लाघिष्यते यूयं बालकं श्लाघिष्यद्वे अहं बालकं श्लाघिष्यते आवां बालकं श्लाघिष्यावहे वयं बालकं श्लाघिष्यामहे अस् धातोः लृट् लकार रूपम् ऋता महोदय वा आं महोदय वदतु महोदय little time needed अग्रे गच्छामः वा we will come back to this again yes अध्ययनस्य विषये लृट् लकार रूपम् आत्मनेपद्याम् सुन्दरी महोदय वदति वा मम पुत्री गृहे अध्येष्यते अध्येष्यते ओके मम पुत्र्यौ गृहे अध्येष्यते मम पुत्र्यः गृहे अध्येष्यन्ते त्वं विद्यालये अध्येष्यसे युवां विद्यालये अध्येष्येते यूयं विद्यालये अध्येष्यद्वे अहं गृहे अध्येष्ये युवां गृहे अध्येष्यावहे वयं भारतदेशे अध्येष्यामहे इदानीं अस्य एतद् धातोः लट् लकार रूपं स्मरन्ति वा अस्धातु अस्धातु कुर्मः I just want to know whether you remember the lat lakara rupa or already it is
Yes, Mahoday. Yeah, I think we do. Adhite, that. Adhite. Adhite, adhyeshyate. Adhyeshyate. तदनन्तरम् अधीयाते, अध्येष्येते. अधीयते, अध्येष्यते. मध्यमपुरुषस्य रूपम् अधीशे, अध्येष्यसे. अधीयाथे, अध्येष्येथे. अधीध्वे, अध्येष्यद्वे. अध्येष्यद्वे. अधीये, अध्येष्ये. अधीवहे, अध्येष्यावहे. अधीमहे, अध्येष्यामहे. एवम्. इदानीं ऋता महोदये. महोदय. assistant. सः विद्यालये शिक्षकः आशिष्यते. तौ विद्यालये शिक्षकौ आशिष्यते. ते विद्यालये शिक्षकाः आशिष्यन्ते. आशिष्यन्ते. त्वं रुग्णालये वैद्यः सम्यक् नास्ति महोदय. वैद्यः आशिष्यसे सम्यक् अस्ति. वैद्यं वैद्यः युवां रुग्णालये वैद्यौ आशिष्येथे. युवां रुग्णालये वैद्याः आशिष्यद्वे. अहं मंदिरे अर्चकः आशिष्ये. आवां मंदिरे अर्चकौ आशिष्यावहे. वयं मंदिरे अर्चकाः आशिष्यामहे. महोदय, अर्थः कः? एकवचनं रूपाणि. Something is wrong. So we didn't get the answer. We didn't get the meaning of this. Asishya. He will become teacher in the school. He will become teacher in the school. Because he will be in the school. He will become teacher. He will be a teacher in school. He will be a teacher in the school. Yeah, the last one with Asishe, Aham Mandire. Aham Mandir. I will become Archak in the Mandir. I will be a Archak in the Mandir. Oh. Samyak Nasti. I didn't understand what you said. It is correct. Yeah, I will become. I will become. I will become. I will be. I will be a priest in the temple. Yeah. I think it is right only, no, Magadhi. It is correct only. I couldn't think any other sentence, so I thought let it be like this. Someone will be something in at some place or in future.
So what is the sentence you use, say, for Bahuvachanam? Come again. Which Purush? For Uttama Purusha Bahuvachana? Vayam Mandire Archakaha Asishyamahe. Asishyamahe. We will become Archakaha in the temple. Okay. Don't say become, we will be. Oh, that is a way of saying. It's a way of saying. Because when you say become, then it will be different. We will be. We will be. We will be. We will be priests in the temple. We are in the process. Tomorrow we will be Archaka in the Mandir. We are in the process. Samyak eva. Dhanyavadah. Agre gachamah va? Etadabhat. Ha. Idanim. One clarification, Mahoday. Is it asishyate, asishyate? Is it like asishyate? Asishyate is like a nich rupam, or is it asishyate? Asishyate. Asishyate. It's not nich. No. It's just the normal rupam only. Itself is asishyate. Agree. If you are comfortable with this, we will go to the next one. Do you want to practice this also? Karishyate, dasyate. Na Mahoday. Agre gachamah va? Idanim lot lakarasya rupani. Lot lakarasya parasmaipadi rupam idanim smaranti va? Ekam udaharanam dadatu parasmaipadiam. Vadatu, vadatam, vadantu. Vadha. Vadha. Vadhe. Vada. Vadatam. Vadatam, vadatha. Vadani. Vadani, vadavaha. Vadamaha. Vadama. Vadama. Vadani. Vadama. Vadava. Visargah asti va na va? Nasti. Nishchayena tatra visargah nasti kila? Nasti. Asti. Samyak. Idanim atmanepadyam bhashadhatoh kathamaghachati. Gayatri Mahodeva. Shall I say a different one? Okay. Shikshakaha balakaha balakan slagatam. Shikshakau chatra slagetam. Shikshakaha jananyaha balakan slagantam. Tvam putra slagasva. Yuyam putran slagetam. Yuyam putran slagadvam. Aham shishuhu shishum. Aham shishum slagai. Avam shishum slagavahai. Vayam shishum slagamahai. Okay. I'm next. Mahoday.
भाष धातुः प्रथमपुरुष अध्यापिका कृपया कक्षां भाषताम् कक्ष्यायां भाषताम् कक्षायां करेक्ट अध्यापकौ शिक्षा कक्षायां भाष्यताम् अध्यापकाः कक्षायां भाषताम् भाषन्ताम् त्वं कक्षां भाषस्व त्वं कक्षायां भाषस्व त्वं युवां कक्षायां भाषेताम् यूयं कक्षायां भाषध्वम् अहं कक्षायां न भाषे आवां कक्षायां न भाषावहे वयं कक्षायां न भाषामहे सम्यक् हर्ष महोदय शोभते using बोधते वक्तुम् इच्छति वा बोधते तस्य लोट् लकार रूपम् ओके गुरुः शिष्यं बोधते तत्र लोट् लकारस्य रूपम् गुरुः शिष्यं बोधताम् गुरुः शिष्यं बोधेताम् गुरौ गुरु शिष्यो बोधेताम् गुरवः शिष्यान् बोधन्ताम् त्वं बालकं बोधस्व युवां बालकं बोधेताम् यूयं बालकं बोधध्वम् अहं बालकं बोधै अहं बालकं बोधै आवां बालकं बोधावहै वयं बालकं बोधामहे अस्तु अन्यत् किमपि वक्तुम् इच्छन्ति वा एकनिमिषम् मोदते तस्य लोट् लकार रूपम् मोदते इत्यस्य अर्थः कः सन्तोषम् अनुभवति अतः मोदते तस्य लोट् लकार रूपाणि अग्रे हीना महोदये हीना महोदय नास्ति वा
अस्तु प्रीति महोदय मोदते सः चित्रं दृष्ट्वा मोदताम् तौ सस्यं दृष्ट्वा मोदेताम् ते चित्रं दृष्ट्वा मोदन्ताम् त्वं खादित्वा मोदस्व युवां पीत्वा भाषेताम् मोदेताम् यूयं अस्तु यूयं खादित्वा मोदध्वम् अहं गीतं श्रुत्वा मोदै तत्र धकारः नास्ति मोदै मुद् हर्षे इति धातु अस्तु आवां चित्रं दृष्ट्वा मोदावहै वयं गीतं श्रुत्वा मोदामहे सम्यक् इदानीं महोदय जन् धातु मध्यमपुरुष एकवचनं कङ्कणदोष अस्ति वा? आम् आम् जायस्व इति रूपं जायस्व लज्जते तस्य लज्ज धातुः लज्ज धातु शै बालिका चित्रं दृष्ट्वा लज्जताम् बालिके चित्रं दृष्ट्वा लज्जेताम् बालिकाः चलनचित्रं दृष्ट्वा लज्जन्ताम् त्वं लज्जस्व एतत् कार्येण त्वम् एतत् कार्येण लज्जस्व युवां तत् कार्येण लज्जेताम् यूयं तत् कार्येण लज्जध्वम् अहं लज्जै आवां लज्जावहे वयं लज्जामहे अग्रे यतते यतते तस्य यतते means to try to प्रयत्नं कः वदति ऋता महोदय वा रमेश महोदय बालकं वाक्यनिर्माणं यतताम्
बालकौ वाक्यनिर्माणं यतेताम् बालकाः वाक्यनिर्माणं यतन्ताम् त्वं वाक्यनिर्माणं यतस्व युवां वाक्यनिर्माणं यतेताम् यूयं वाक्यनिर्माणं यतध्वम् अहं वाक्यनिर्माणं यतै आवां यतावहै वयं यतामहे। अग्रे सह ते टू टॉलरेट सहिष्णु रीटा महोदय ऋता महोदय सः तत्र दुर्व्यवहारं न सहताम्। सम्यक् वा महोदय? तौ तत्र दुर्व्यवहारं न सहेताम्। सहेताम् इस् करेक्ट् महोदय? सहताम् सहेताम् सहेताम्। ते तस्य दुर्व्यवहारं न सहन्ताम्। त्वं दुर्व्यवहारं मिथ्याचरणं किं सहस्व युवां मिथ्याचरणं कथं सहेताम्। युवां मिथ्याचरणं यूयं मिथ्याचरणं कथं सहध्वम्। अहं मिथ्याचरणं न सहै आवां मिथ्याचरणं न सहवावहै। तत्र सहयावहै सहतावहै महोदय। सहावहै किल? सहावहै वयं मिथ्याचरणं न सहवामहै। सुंदरी महोदय वर्धते वृद्धिः अभवत् किल? भविष्यति किल? वर्धते बालकः सम्भाषणं वर्तताम्। बालकस्य सम्भाषणं वर्तताम्। अध्यापकौ बालकस्य सम्भाषणं वर्तेताम्। करेक्ट्? अध्यापकाः छात्रस्य भाषणं वर्तन्ताम्। त्वं सम्भाषणं अध्ययने वर्धस्व।
संस्कृताध्ययने वर्धस्व. Can I say Sanskrit Adhyapan? Sanskrit Adhyapanam. अध्ययने वर्धस्व. संस्कृत अध्ययने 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 त्वं संस्कृतस्य अध्ययने वर्तस्व. युवां संस्कृतस्य अध्ययने वर्तेताम्. यूयं संस्कृतस्य अध्ययने वर्धत्वम्. अहं संस्कृतस्य अध्ययने वर्धै. आवां संस्कृतस्य अध्ययने वर्तावहै. वयं संस्कृतस्य अध्ययने वर्तामहे. महोदय वर्धते इत्युक्ते grows only, right? Grows. संस्कृताध्ययने वर्धते. So I grow with that's good. Similar to vardhanti. अस्तु, इदानीं लङ् लकारस्य पश्यामः. आत्मनेपद्यां लङ् लकारः प्रथमपुरुषे छात्रः गुरुम् अवन्दत. The student saluted the teacher. Chatrau gurum avandetam. The two students saluted the teacher. Chatraha gurum avandanta. Students saluted the teacher. Avandata, avandetam, avandanta. What you people have to do is, you should prepare a chart where different lakaras of the same dhatu. Okay. Of one side it should be parasmaipadi, another side it should be atmanepadi. Like that. In the same page, if you write down in bold letters and keep on repeatedly practicing it, then you will be able to recollect immediately. Okay. Most of this is ubhayapadi? Is most of these words are ubhayapadi? No. Some of them are ubhayapadi, not all. Okay. So wherever there's a ubhayapadi, you use parasmaipadi and atmanepadi. Now, don't worry about ubhayapadi right now. This is a bit confusing, isn't it? Whether which form should be used. In lang lakara katham agachati. In lat lakara, I think you are comfortable. But lot and lung, you have to practice more. Okay. Lat and rit are a little bit easy. They are a bit similar. That's why it's easy. Yes. So if you prepare a chart like that, then it becomes very easy. Astu? Lang lakare. Atmanepadyam lang lakarasya rupani prathama purushe. Bhashadhatoh. Abhashata. Abhashetam. Abhashanta.
If I ask you lot lakara, can you remember, recollect immediately? Abhashatam. Bhashate, bhashete. Abhashatam, abhashatam, abhashetam, abhashantam. Abhan. See, where I asked you lot lakara for bhash dhatu. Oh no, bhashate, bhashete. Akaram is not there in lot lakara. Akara is not there. Bhashate, bhashete, bhashante. Bhashate, kaha, kutra agacchati? That is lat lakara. Really confused. Lot lakare bhashatam, bhashetam, bhashantam. Atra lang lakare abhashata, abhashetam, abhashanta. Isn't it? I think we have to practice a lot. Can you repeat? Lot lakare bhashatam, bhashetam, bhashantam. Atra abhashata. Saha abhashata. Shikshakaha abhashata. Shikshakau abhashetam. They did. It's already over. Abhashata. Shikshakaha abhashata. Shikshakau abhashetam. Shikshakaha abhashanta. Lot lakara would be bhashantam. Here it is abhashanta. Abhashanta. Agree? Only Prathama Purusha forms from lat lakara to lang lakara. Can you continuously recite only Prathama Purusha? Would anybody like to try? Lat lakara. Lat lakara. Bhashate, bhashete, bhashante. Lat lakara. Bhashishyate, bhashishyete, bhashishyante. Lot lakara. Bhashatam. Bhashatam, bhashetam, bhashantam. Lang lakara. Lang is here. Abhashat, abhashetam, abhashant. Bahuvachan is different. Abhashanta. Tatra makaraha nasti. Abhashanta iti agacchati. Evameva. Vand dhatoh. Lat lakaraha, lit lakaraha. Evam vaktavyam. Lat lakaraha. Lat lakare. Prathama purushe. Vand dhatoh. Atmanepadi rupani. Vandate. Vandate, vandete, vandante. Vandishyate, vandishyete, vandishyante. Avandata. Lot lakarasya rupam. Kutra asti? Vandatam. Vandatam, vandatam, vandantam. Then vandat. Avandata. Idanim lang lakara. Only 4 forms you have to learn, no? 4 forms. Avandata, avandata, avandetam, avandanta. Avandanta. Idanim samayah bhavat iti manye. This is the way you have to practice. Next class you will do it very fast. Okay. All this is required to means Bhasha Pravesha exam. Yes. That's why I am insisting this subhashitas and all those things you can do on your own. But this needs more practice. Concentrate on this.
in what fashion it would be asked, Mahoday? We have to use in the sentence like we are doing in the homework. Yeah, it may come. We can't say. They keep changing the pattern, the questions, no? So they may change it. We don't. They may ask like you asked just now. Yes. Means right, yes. I want you to be well prepared so that you don't lose marks on that front. Okay. अस्तु समापयामः. महोदय एकः प्रश्नः अस्ति. The last slide, abhashata or abhashat? Abhashata. Only ta. Okay. No ta. Alanta. Om sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om shanti shanti shantihi. हरिः ओम्. अस्तु, अग्रिमकक्ष्यायां मेलिष्यामः. सम्यक् अभ्यासं कुर्वन्तु. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः.